Cars cristifideivels en Cristus. Oz, l'otgavel dumengia el temps ordinari, seregurdein nus ni festivein nus la fiasta dalla transfiguraziun dil Segner. Las davosas dumengias vein nus legiu egl evangeli sur dil tema dil reginavel da Diu. Ed oz, cun quella fiasta dalla transfiguraziun dil Segner, havein nus ina visualisaziun dil reginavel da Diu avon nos egls. Tgei transfiguraziun? Midar il figur? Na, na, forsa in giug cun la tecnica. Gie, quei ei schon pusseivel ozildi cun quell'intelligenza artificiala, neve, da crear sco in teater quella transfiguraziun. Ozildi ei intelligenza artificiala ina tema principal en differentas discussiuns. Ei dat persunas che vulan interpretar igl evangeli dad oz era sco in product dad intelligenza artificiala. Quei ei aber veramein sco detg pusseivel. Entras nossa tecnica moderna eis ei bia caussas pusseivel ed eis ei savens fetg grev da distinguer tgei ch'ei endretg e tgei buc. Per exempel, jeu haveva in'experientscha da transfiguraziun, gie, ni meglier dir, in malfiguraziun questa jamna, aber en social media. Ina acziun da criminalitad. Ils davos dis ha zatgi drizzau sut miu num en Facebook in account falliu ed aschia pigliau giu daners dad auters. Biars han tertgau ch'jeu eri propi quel. Gie, enzatgi ha midau miu figur en social media cun la tecnica e figurau in tec mal. Buc transfiguraziun, aber malfiguraziun. Quei ei schon pusseivel oz, ni memia auter ei schon pusseivel cun intelligenza artificiala. Veis vus gia ponderau inaga co ils apostels da Jesus ch'ein stai perschuadi fermamein da Jesus sco spindrader, sco fegl da Diu? Quei ei succediu damai ch'els han giu experientschas tut specialas e particularas directamein cun Jesus. La veta cun Jesus ha dau ad els adina dapli e ferma speronza. Quellas experientschas ein stadas realas ed autenticas, buc aschia tgei co in product dall'intelligenza artificiala. E lu, tgei relevanza ha quella fiasta dalla transfiguraziun da Jesus per nus e per nies temps? Quei schabetg ei negin siemi, negin progress tecnic, negina manipulaziun cun l'intelligenza artificiala ni en social media. Na, quels treis giuvenals, Pieder, Gion e Giachen survegnan in avongust dil tschiel en presenza da Jesus sil cuolm dil Tabor. Els han astgau veser enzatgei che survarga l'imaginaziun humana ed il potenzial cristianieivel per ch'els sappien da dar perdetga da Jesus cun speronza cuzzonta e cun cardientscha ferma. Aschia ei scadin dad els daventaus in pussent apiestel da Jesus per il futur. Perquei il tema dallas lecziuns dad oz ei la metamorfosa ni la transfiguraziun da Jesus tras l'autorisaziun da Diu. Diu, il Bab che ha tarmess Jesus sco nies Salvader e Spindrader. E perquei sco ina preparaziun quell'emprema lecziun ord il Veder Testament, che prida ord il cudisch da Daniel derasa, la visiun da profet Daniel. La visiun dalla gloriusa cort penala da Diu. Il profet Daniel vesa in transfiguraziun celestial. Sin quella medema moda egl evangeli succeda la transfiguraziun da Jesus, ch'ei ina prelevaziun dalla glorificaziun da Jesus entras Diu, siu Bab celestial. En quei raquent, en quei raquent vegn Jesus manifestaus sco ina persuna gloriusa che survarga tut auters ils gronds persunas dil Veder Testament, Moses ed Elia. Il intent dalla transfiguraziun ei staus da dar Jesus la pusseivladad da consultar cun siu Bab celestial per intervegnir da siu plan pil pitir, per la mort vid la crusch e la levada da mort en veta suenter. Ed in ulteriur intent ei staus da far cunscients ils giuvenals da Jesus sur dalla maestadad e gloria divina, per ch'els dettien si las ambiziuns ed il siemi muntans d'in Messias glorius e buc in politicher pussent, ed aschia ch'els vegnien fortificai per ils temps d'empruvament en futur. Stimai presents, la fiasta dalla transfiguraziun dil Segner porscha a nus ozildi in messadi da speronza ed encuraschament. En muments da dubis e da desperaziun gida quell'empermischun sin nossa transfiguraziun en tschiel da porscher il maun a Diu e da tedlar ses plaids consolonts sco digl evangeli dad oz. Quei ei miu fegl carezau, quei ei la feglia carezada, da quella hai jeu miu cumplascher. La medema moda da paun e vin el tgierp da saung da Jesus entras la transubstanziaziun ella sontga messa ei la fontauna da nossa forza. A medema moda sco quei che la transfiguraziun da Jesus ha rinforzau ils apostels en lur temps dad empruvament, duess mintga sontga messa muntar per nus nossa fontauna da forza divina encunter nossas agens empruvaments e nossa fontauna da regeneraziun per mintga di. La sontga messa duess esser ina fontauna da midada quotidiana, ton dal spert sco era da nies cor. Nus stuein era semidar e daventar pli humiliteivels e misericordeivels, parter cumpassiun e perdunament cun auters e rispunder a Diu enten carezar e survir ad el. Aschia, quella fiasta dalla transfiguraziun dil Segner dad oz envida ed intimescha era a nus da recuvierer e revegliar, reveglia nossa cardientscha sco vers giuvenals da Cristus per 2023. Ludaus sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus. A vus tuts ina biala dumengia, tut bien ed ina biala jamna vinavon.